umugore w'ubwenge, umugore w'ubwenge ntakwiye kuvuga igihe cyose. Akarore turagafise kuri Esther. Esther ntiyaciye ahubuka. Esther imbere y'umwami yabanje gusenga kugira ngo Imana igire iki ibanze muri kuri ubwenge bwiwe. Izi strategy yazikuye ku Mana. Kwiyumvira ati reka mbanze ngaburira uyu mugabo kandi ndamugaburane n'umwasi wacu. Haleluya. Ubu ni ubwenge bwavuye ku Mana. Imana bakunzi bahori CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira reka tubanze dusenge. Nje ngo himbaza mwami Imana ubugira kandi ntazira izina ryawe, ninahaza urukundo rwawe n'imbabazi zawe nyinshi tugira uko bukeye nuko bwije. Uri Imana iduha ubwenge kuko n'ijambo ryawe ryabivuga neza ngo batagira ubwenge babusabe. Ariko mukunzi mwiza none nk'abana bawe n'ubudusuye kukwinginga nk'abamama, mwami Imana wahagurukije nk'abavyeyi mu miryango kandi ukaduha umurimo ukomeye. Ndasenze ngo duha ubwenge n'ubwitonzi bwo gukora ibikwiriye n'ibibereye kugira ngo tubere umugisha ingo zacu. Mwami ndagushimiye kandi ndakuninahaje icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe mu izina rya Kristo Yesu nsenze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo rivuga ngo umugore wese agomba gushika kure, agomba gushika kuca ashaka, akwiye kumenya igihe cyo kuvuga n'igihe atari cyo kuvuga. Haleluya. Kuko igihe cyose ntidukwiriye kuvuga amajambo twifuza gusaba. Icyo twifuza gusaba ntidukwiye kugisaba umwanya wari wo wose. Hariho igihe cyiza ushobora kuronka inyishu ibereye. Haleluya. Reka dukomeze gusaba kuraba ingene Esther yifashe kugira ngo aronke ashike kuco yifuza. Haleluya. Reka dusome muri Esther igice ca 5 turasoma umurongo wa 4 gushika ku murongo wa 8. Esther aramwishura ati mwami ni wavyemera uwo munsi wozana na Hamani ku nzimano nabateguriye. Nuko umwami aravuga ati ni munyarukane Amani kugira ngo bibe nkuko Esther avuze. Nuko umwami na Amani baja ku nzimano Esther yateguye. Bakiriko baranywa umuvinyo, umwami abaza Esther ati ico usaba niki ukagihabwa? Urondera iki? Niyo coba igice cy'igihugu canje uragihabwa. Esther aramwishura ati ico nsaba kandi ndondera ni iki? Namba ndaguhimbaye ndi imbere yawe mwami, ukemera kumpa ico nsaba no gushitsa ico ndondera, mwokongera kuza mwe na Hamani ku nzimano nzobategurira kandi ejo ico uvuze nzogikora mwami. Amen. Twarabonye ko Esther yambaye neza, arisiga, arasenga Imana, hanyuma ngo aseruka imbere y'umwami. Hanyuma umwami acaramubaza ati Esther ukuri wifuza iki? Ati mbwira. Ati naho coba igice cy'igihugu canje ndakiguha. Iya aba nkawe canke yaba nkanje ubwo nyene twaca tuvuga icyo twifuza. Haleluya. Twaca nari kuca mvuga nturumvaga mwami jewe ngorane mfise ni ikibazo mfise ni. Ariko Esther amenye ubwenge aravuga ati ntibikwiriye ko nca mvuga ubwo nyene. Reka mbanze ntegura inzimano, reka mbanze ndamutumire, reka mbanze ndamwikwegereko, umutima wenda wigarurire. Haleluya. Ndamunezereze hanyuma nze mbone kuvuga ico nifuza. Amen. Haleluya. Nze mbone kuvuga ico nifuza. Bantu b'Imana, abagore benshi turagira intege nke zo kuvuga umwanya wose tubonye. Ugasanga ushavuye, umugabo yagukoreye amakosa ukacuhuruduka. Urashavuye nawe arashavuye ugahuruduka ukavuga. Umva, aho gukiza urica. Imana idufashe. Aho gukiza urica. Kuko uvuze utari kwiyumvira, kuko umuntu ashavuye ntiyiyumvira ijambo avuga. Ariko umuntu aciye ubwenge, umugore w'ubwenge aritonda, akabanza akiyumvira, akabanza agashira ku rutonde amajambo akwiriye kuvuga, kandi akayavuga atekanye. Haleluya. Akayavuga atekanye atashavu.
aho uraronka inyishu, aho uraronka inyishu. Kubera iki? Kubera washizemo sagesse kandi kiruta byose, igisumbirije byose. Ikiganiro cyose wowe ugiye gukora n'umushinga ntaye wawe, banza upfuka musenge. Haleluya. Banza upfuka musenge, banza ubwira Imana iguha amajambo yo kuvuga, ikwereka ibyo ugiye gukora. Bereka ingenda babwire uwo tugwana. Haleluya. Uwo tugwana ngo suwe inyama n'amaraso, kandi uwo tugwana dufitiye imigabo n'imigambi mibi gusa, kuko nta n'ikindi cyamuzanye. Murabizi ijambo ry'Imana rivuga ngo Satani nta kindi kintu na kimwe cyamuzanye mu isi, ngo yazanywe no kwica no kwiba no gutikiza. Haleluya. Yabiba amahoro, yiba amahoro imiryango, kandi uyu munsi amahoro Satani arayibye pe mu miryango, arayibye. Amahoro yarabuze mu miryango, umunezero warabuze, umwumvikano warabuze mu bana b'Imana no mu bakozi b'Imana. Umupasitori yasizwe amavuta, uyu munsi yabibye umunezero, yibye umwumvikano hagati y'umugore n'umugabo. Ntahe. Kubera iki? Kuko Satani arabizi neza niyarasa umuryango azoba ashikiriye byose. Azoba ashikiriye abana, azoba ashikiriye inshuti n'abagenzi, kuko urugo rusambutse wa muryango wari hamwe warufatanya amaboko wakundana ntibazosubira kuramukanya, bazokwankana. Abi wabo n'umukobwa n'umugore bankane, abawe n'umugabo bankane, nabi wabo n'umugore. Kubera iki? Babirukaniye umwana, babafatiye nabi umwana. Kora byumva, abana basanzare, abana babure ikibarera, abana buzura agahinda, buzura ibikomere, ejo nabingo zizeze bananire kubera ibikomere bakuranye. Urumva ko Satani afise umugambi mubi ku muryango. Haleluya. Haleluya. Ariko umugore w'ubwenge, umugore w'ubwenge ntakwiye kuvuga igihe cyose. Akarore turagafise kuri Esther. Esther ntiyaciye ahubuka. Esther imbere y'umwami yabanje gusenga kugira ngo Imana igire iki? Ibanze muri kuri ubwenge bwiwe. Izi strategy yazikuye ku Mana, kwiyumvira ati reka mbanze ngaburira uyu mugabo kandi ndamugaburane n'umwasi wacu. Haleluya. Ubu n'ubwenge bwavuye ku Mana. Imana iramumurikira. Umwami ati nyarutsa, tumira Amani. Ati hamagara Amani tugende ku nzimano Esther yaduteguriye. Baragenda barajya baranywa. Hanyuma asubira no kumubaza ati Esther, mbwira mugore wanje mwiza, mbwira wifuza iki, ndagukorera iki? Asubira kuvuga aya majambo, naho cyo bigice cy'ikigunda kiguha. Umugabo wamufashe neza, umugabo wamwubashe, umugabo umunezereza, ntacyo atogukorera. Haleluya. Ntacyo atogukorera wasenze. Nabonye Imana ihindura ibi. Nabonye Imana ihindura umutima w'umuntu, ikawucurura waracuramye. Izo ni ntahe dufise nyinshi kandi nawe urazifise. Haleluya. Haleluya. Esther aramubwira to mwami n'ukuri, ndumva kandi nifuza by'ukuri gusubira kubana namwe, ndifuza gusubira gusangira namwe ku munsi w'ejo. Ati hanyuma nzobona kuvuga icyo nkeneye kuvuga. Haleluya. Haleluya. Umwami anezerwa n'iki? Anezerwa n'inyifato ya Esther. Haleluya. Haleluya. Narabonye iyo usangiye n'umuntu by'ukuri hari ikintu cyubakwa hagati yanyu. Ejo bundi hari umukozi w'Imana yatwigishije, aravuga ati umugore w'ubwenge, ati wewe ati ugomba kubwira ikintu umugabo, aturamusohokana wewe mu mahera yawe, umubare uti ndifuza ko dusohokana, ati kandi nje ngomba kukugaburira. Ati hanyuma utangura umubwire ibyiza byiwe, utangura umutaka, utangura umubwire neza. Haleluya. Atani ikintu na kimwe wifuza kuvuga ubanza kuvuga. Ati banze wihorere, muganire, mwibukanye ibihe byiza mwabayemo, mwibukanye ibintu byiza yagukoreye, usubire umwibutse, ari amakado yaguhaye, ari ingendo mwafatanye, ari amajambo meza yigeze kukubwira, umva ikintu cyiza kigeze kuba. Ati utangura umwibutse. Haleluya.
ati nubugira kabiri usubira umusohokane ari we usorora atazokubwira ati atereka bari jewe ndi ati hanyuma winjiriremwo umubwire n'ivyifuzo. Haleluya, haleluya. Umubwire n'ivyifuzo. Narabonye ko igihe cyose navuze mbabaye, navuze nshavuye, nononye vyose. Iyi ni ntaye ndabashingira, nononye vyose. Ariko igihe navuze nabanje kwiyumvira, nafashe umwanya, nitonze, narabonye inyishu nziza. Haleluya. Rero nk'abamama tumenye gukora, tumenye kuvuga mu gihe gikwiriye, ikidakwiriye tucirinde, kuko satana acikikamo. Haleluya. Satana acikikamo, ahubwo noneho agakomeretsa umutima wawe gusumba. Urazi kubona umuntu yagukoreye ikosa wagira kurivuga, ahubwo noneho akakongereza umubabaro gusumba niwe yari yaguteye imbere. Iga satani nico abashaka kubabara, abashaka ko niyo muri kumwe ababara. Ariko igihe cyose ubona utari mu gihe cyiza cyo kuvuga, igihe wumva ko umutima wawe ubabaye, shira ko supaguru ku manwa wawe, uceceke. Igihe ubona ko muguwe neza, igihe muri mu munezero, ubone kuzana cya kintu cyakubabaje, ubone kukimubwira. Tariko je wa munsi haye tugere ngo naranezerewe, ati iki kintu kirambabaza. Haleluya. Uti iki kintu kirababaza umutima wanje, narababaye, ndagusabye iki kintu uzisubire. Ukakimubwira utekanya atamubabara kandi waracihoreye wa munsi, nukuri atari gipfu. Kuko nibipfu bantu b'Imana ndazi ko biba, ndabizi ko ari umuntu adashobora no kugwa n'isogonda imwe ngo muvugane, atashobora kuyiguha. Ariko nagira ndakubwire ngo kutaganira n'uwo mwubakanye, kutamuha umwanya, uri kuramwica kandi nawe uri kurica, kandi uriko wica n'abana bawe. Haleluya. Kuko iyo rero ukomeretse, iyo rero ubabaye, nawe utanga umubabaro. Haleluya. Abo rero ubaho ako gahinda kawe, abo mu bantu baha ako gahinda kawe. Nimurabona umuntu yashavuriye no ku kazi, ugasanga ariko aswatanya abantu bose bari mu nzu kandi atakintu na kimwe bamugize. Rero niyo umumama yababajwe n'umugabo, kenshi usanga umwana ari wagwa mu mporero, usanga abakozi ari bagwa mu mporero. Kubera umubabaro afise mu mutima. Haleluya, haleluya. Rero umugore w'ubwenge amenya igihe cyo kuvuga n'igihe kitari cyo kuvuga. Esiteri yatubereye akarorero keza ko umugore yifashe neza. Haleluya. Yabaye umugore yifashe neza, kandi muri uku kwifata neza kwiwe havuyemo intsinzi. Haleluya. Rero nawe niyo wifata neza ukamenya igihe cyo kuvuga, nukuri uzobona intsinzi. Imana yo mwijuru ibampera umugisha. Mwami Imana ndagushima, Mwami Imana ndagukunda, kuko iri jambo wari duhaye kugira ngo riturere. Iri jambo tubonamwe abagore n'abagabo bifashe neza, batubera ibigishinga ntayo uyu munsi natwe gishobora kudukomeza kandi kikatwizeresha ko natwe Mwami Imana mu byo dukora n'ibyo ducamwo dushobora kuba natwe abahizi n'abahizikazi b'uyu munsi. Ndakwinginze rero ngo umuntu wese azokumvira ijambo rize rimufashe nawe kugera ikirenge mu cabo, kuko batubereye akarorero keza kugira ngo natwe tubaba mama beza bazogusiga amateka mw'isi. Ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe. Nkaba ndabisenze ndabyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugire umunsi mwiza.